Ginataan nga mangka kag munggo na may lukos. Daha ay ugangan mo. Dahon kamuti, munggo, sinaksak nga mangka, gata, pinakas, kag lukos. Rice coffee. Gisa, ahos, bombay, kamatis, munggo, asin, magic powder. Siyempre, Knorr shrimp cube. Mangka. Sabaw ka munggo. Gata nga ikadwa nga puga. Puga, utang ta dun. Shrimp paste. Pao. It's time. Kamuti top. Banliwat. Last na ton is the gata nga una-una. Kaga mo palang pabutang naton katon nga lukos. Wow. Oh, sa tanay dyan para for plating purposes. Ayos. Tamet. Munggo, mangka, kamote, gata, lukos. Pwede. Si Pinoy. Pasar sa ugangan. Approve.